সহযোগিতায় এবারের কাজটাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে। আমি সবাইকে চেষ্টাটা নিতে হবে, কারণ আমাদের এখানে কোনো ফান্ড থাকে না, যেটা সবচেয়ে বড় প্রতিকূল। জেলা প্রশাসন, জেলা, এটা সমস্ত স্তরের, সমস্ত ধর্ম, সমস্ত বর্ণ। Bisi brumni hai kheno taklai bisio bo hohom dodomni bisingtwi chibrwi mwtai khlaijaknani thangwi tongo phainai 22nd July salmarini simi tangsalo DM Conference Hall nogo kaisa koksa panda khlai o kokno saka Khairpurni MLA Ratan Chakraborty, manjakha MDC Gita Debbarma, West District ni Sobhadipoti Biswajit Sil no karwi kubun adongrok. আমাদের এবছর 2026 আমাদের ঐতিহাসিক এবং ঐতিহ্যবাহী ত্রিপুরা তথা নর্থ ইস্টের সবচেয়ে দীর্ঘস্থায়ী যে মেলা, আপনারা সবাই জানেন যে খার্চি মেলা, এই উৎসবটা আগামী মাসের, ইংরেজি মাসের 22 তারিখ থেকে শুরু হবে। 7 দিনব্যাপী এই মেলায় বৈচিত্র্যের অভাব থাকে না। বিভিন্ন সময় আমরা বিভিন্ন ধরনের সম্ভার নিয়ে নতুন নতুন চিন্তা, নতুন নতুন ভাবনাকে সামনে রেখে মেলাকে অনেক বেশি তাৎপর্যপূর্ণ এবং মানুষের সামনে তুলে ধরার আমরা চেষ্টা করছি। সবাইকে চেষ্টাটা নিতে হবে, কারণ আমাদের এখানে কোনো ফান্ড থাকে না, যেটা সবচেয়ে বড় প্রতিকূল। জেলা প্রশাসন, জেলা, এটা সমস্ত স্তরের, সমস্ত ধর্ম, সমস্ত বর্ণ। Chwng saimano chini rajyo kaisa oitijjobahi kaisa Kharchi puja protek bosor nongo. Abo July masni 22 tarikh o wngnai. Abo 7 din bepi o Kharchi puja wngkha mela wngwi tongo. Hwnkhe abo jehetu oitijjobahi, a kok bai chwng saimano, abo bwswk prachin, chini hani onek prachin o puja wngya khe bo mela. So abono no bahai khe taklai 2026 July maso jeta wngna thang tongmani 22 tarikh, abono bahai khe mane full fledged o bahai khe successful one khlai tisaiman, abono rwksaui tini joto line department rok bai oro chwng meeting khlailainani achuklaio. Chini bisingo tini tongo manijak kuknai chini borom gwnang chini MLA, Khairpurni MLA Sir Ratan Chakraborty mohodoy bo tongo. সহযোগিতায় সবাইকে চেষ্টাটা নিতে হবে, কারণ আমাদের এখানে কোনো ফান্ড থাকে না, যেটা সবচেয়ে বড় প্রতিকূল। জেলা প্রশাসন, জেলা, এটা সমস্ত স্তরের, সমস্ত ধর্ম, সমস্ত বর্ণ। এবারের কাজটাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে।